Mark sam dom agus me gobar mar treoraí turais. Bhar mus agus de ná labhraíonn faoin star faoin na speisialta agus labhraíonn maidir leis an bhaine atá i Hata dúir an sin. Ceanglíonn an scéal maidir le na Choctaws sna stáiteinte isteach sa scéal sin mar tá sé an simú agus bíonn neart Americánach ar an mus agus ní bheith ólas ar mór an daoine faoin nasc atá idir na Choctaws agus muidan seo in hÉireann. Bhí sé ar intnach go gcónaí dá múlach mé le Choctaw ar an mus go dúirn an fáine dón ó dí agus bhfuil mé le ban agus dúirtí go raibh oidhreacht Choctaw ag ionann siúd ar ais na stáiteinte, so thug mé an fáine dí agus dúirt mé le tuair de daoine é agus ceap mé go lusin ar ais faoin níor smuoinnig mé ar mór an. Tháinig an scéal faoin bhullaingt in hÉireann go clús na Choctaws agus bhí siad san ní a hailte héine a chailúint sna 83, díobríoch iad ó Alabama agus Mississippi go Oklahoma. Is stof do bhhar go raibh si go raibh muidnig bhullaingt leis an opras agus thol siad $170 chun carú. Cé nach raibh ein baint cultúrtha na starúil in áireamh acu linne. Fiidir chomh cinálta sin tus gur thuig siad an peann a ghabh le hopras. Ach bhí an scéal cloiste ag máthair Jasmine mar dar nó tá oidhreacht Choctaw ag Jasmine. Guru maithagat. Tá si níorálam go bhfuil daoine Choctaw ag chun brontanas a cheola chúms agus neadidir cattá an. Ní is amach cinnte is anár mór agus ní mé nána chreidúilt.